Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева. Паян пӗтӗм тӗнче ватӑ ҫынсен кунне паллӑ тӑвать. Уява 1990-мӗш ҫулта Нацисен пӗрлештернӗ организацийӗ ҫирӗплетнӗ. Тӗллевӗ – ватӑ ҫынсене ытларах тимлӗх уйӑрасси, вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси тата кӑсӑклӑрах тӑвасси. Юлашки 50 ҫулта халӑх ытларах пурӑнма пуҫланине палӑртнӑ. 2025-мӗш ҫулта вара ҫӗр ҫинче 8 миллиард ҫурӑ ҫынран 1 миллиард та 200 миллионӗ 60 ҫултан аслӑрах пулӗ. Паян организацисемпе предприятисенче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ӗҫтешӗсене чыслаҫҫӗ, театрсемпе социаллӑ пулӑшу вырӑнӗсенче ятарлӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пенси органӗсем урлӑ республикӑра 345 пин ытла пенсионер пенси илсе тӑрать. Вӑтам пенси шайӗ, ватлӑхра илекен вӑтам пенси шайӗ сакӑр пин те ҫиччӗр тенкӗпе танлашать. Вӑл пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк бюджетӗнчен иккӗ тулли те пӗрре вуннӑмӗш хут пысӑк пысӑкрах. Унсӑр пуҫне вӑтам пенси шайне вӑтам ӗҫ укҫи шайӗпе танлаштарнин 54 проценчӗпе танлашать. Юлашки вӑхӑтра пенсионерсем патшалӑх шайӗнче ӳстерсе пынӑ, пенси ӳстерсе пынӑсӑр пуҫне тата хӑйсем ӗҫлесе хӑйсен пенси шайне ӳстерме те пултарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул эпир 87 пин пенсионерӑн пенсине августӑн пӗрремӗшӗнчен вӗсен ӗҫ укҫинчен тӳленӗ страховани взносӗсене шута илсе ӳстерсе патӑмӑр. Вӑтам ӳсӗм 120 тенкӗпе танлашрӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗҫлекен пенсионерсен шучӗ те ӳссе пырать. Хальхи вӑхӑтра пӗр 100 000 пенсионер ӗнтӗ пенси ҫулне ҫитсессӗн те, пенси ҫине тухсассӑн та ӗҫе пӑрахмасть. Вӑл ӗнтӗ нумай ҫын хӑйсен коллективӗнчен уйрӑлас теменнипе те ҫыхӑннӑ пуль. Но хӑшӗсем ӗнтӗ ӗҫлесе пенси шайне ӳстерес тесе ҫавӑнпа та ӗҫлеҫҫӗ. Манран уйрӑмах ыйтаҫҫӗ, пенсионерсене эпӗ мӗнле чӗнме пултаратӑп, мӗнле вӗсем ҫинчен калама пултаратӑп. Маншӑн вӗсем чи хаклӑ ҫынсем, ӗҫпе пиҫӗхсе ватӑлнӑ ҫынсем. Вӗсене хисеплемелле пурин те. Патшалӑх органӗсенче ӗҫлекен ҫынсем кӑна мар, килти ҫынсем, ял-йышсем, коллективсем, вӗсем ӗҫленӗ коллективсем. Ман хамӑрӑн пенсионерсене питӗ юратас килет. Вӗсем ҫулран-ҫул хитреленсе, сӑпайланса, ӑслӑ-тӑнлӑ пулса пыраҫҫӗ. Пире, конечно, ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ну, хам енчен пурне те вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Сывлӑхӗсем пулччӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паян аслӑ ӑрури ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Кулленхи пурнӑҫра хастарлӑх кӑтартакан ватӑсене тата чылай ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнисене чысларӗ. Аслӑ ӑру Чӑваш Ен ертӳҫин тата министрсен умне ҫивӗч ыйтусем кӑларса тӑратрӗ. Даже слезы ждали долгие. Паян ватӑсенчен чылайӑшӗ ҫулӗсене пӑхмасӑрах чунӗсемпе ҫамрӑк та вӗри. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те алӑ усса лармаҫҫӗ, халӑха пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранне Дмитрий Егорова Шупашкарти Ленин районӗнчи иккӗмӗш больницӑна тата ача ҫуратмалли ҫурта хупни пӑшӑрхантарать. Ун шучӗпе хула варринче больницӑсем ҫукки чӑрмавлӑ. Ку ыйтӑва сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова хуравларӗ. Сиплев ҫурчӗн никӗсӗ ҫурӑлнӑ, ҫавӑнпа та юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Министр икӗ ҫул хушшинче больницӑсене йӗркене кӗртме шантарчӗ, вӗсем ҫӗнӗрен чирлисене йышӑнма пуҫлӗҫ терӗ. 89 ҫулхи Иван Тинюшев хӑйне чи телейлисен шутне кӗртет. Вӑл вӑрҫӑ хирӗнче виҫӗ хут аманнӑ пулин те хӑйне аван туять. Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика факультетӗнче студентсене вӗрентет. Студентсемпе ӗҫлесси вӑл нихҫан та ҫӑмӑл пулман. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем вӑтам шкул пӗтернӗ, вӑтам пӗлӳ илнӗ, чылай енӗпе хӑйсен пӗлӗвӗн анлӑшне ӳстернӗ. А манӑн умра задача вӗсен пӗлӗвне татах та анлӑрах туса пырасси. Акӑ эпӗ халӗ те чӑваш журналистика историне вӗрентетӗп. Кунсӑр пуҫне литература тӗрӗслевӗ предмета вӗрентетӗп. Ҫак предметсене студентсем питӗ хавасланса вӗренеҫҫӗ, мӗншӗн тесен ку предметсем вӗсене малашнехи ӗҫре пулӑшу параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян Михаил Игнатьев агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗрлӗ ҫулта ял хуҫалӑхне ҫӗклекенсене сӗт йӳнӗ пулни, лавккасенче вара апат-ҫимӗҫ хакӗ пӗрмай ӳсни хумхантарать. Ҫамрӑксем валли ялта ӗҫ вырӑнӗ ҫукки, арҫынсем аякри хуласене тухса кайни те ватӑсене самаях кулянтарать. Юлашки вӑхӑтра республикӑра ҫуралакан ачасен шучӗ ӳснине, демографи ыйтӑвӗ лайӑхланса пынине пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ветерансене сӗнӳ-канашшӑн тав турӗ, мӗн каланине шута илме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Ҫул-йӗр тума тата юсама уйӑрнӑ укҫан 65 проценчӗпе усӑ курнӑ. Сивӗ кунсем ҫывхариччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Апла пулин те мӗнпур укҫана тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. Кая юлакансенчен илсе вӑр-вар ӗҫлесе пыраканнисене парӗҫ. Ҫакӑн пирки паян транспорт министрӗ Михаил Янковский правительство ҫуртӗнчи ларура пӗлтерчӗ. Малалла канашлура хускатнӑ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех. Шупашкарта 25 ҫул хушши пӗр поликлиника та туман. Ҫемье врачӗн офисӗсене хута янипех ҫырлахнӑ. Паян Шупашкарта 7 больница ӗҫлет. Тухтӑрсен йышӗ ӳснӗрен тата ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран поликлиникӑсенче вырӑн ҫитмест. Унсӑр пуҫне кивӗ ҫуртсенче лифтсем, пандуссем ҫукки йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, поликлиникӑсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗрне урӑх вырӑна куҫарма сӗнет вӑл. Пӗрремӗш поликлиника хулан историллӗ вырӑнӗнче вырнаҫнӑ. 1930-мӗш ҫулта хута янӑскер 100%-пех вилнӗ. Ҫитменнине кунта пурӑнакансем те йышлах мар. Алла Самойлова больницӑна Мускав проспектне куҫарма сӗнет. Унсӑр пуҫне хулари тӗп урамра больница ҫукки те чӑрмав кӑларса тӑратать. Электроаппаратура завочӗн поликлиникине хупнӑ хыҫҫӑн тӗп хула больницине ҫӳрекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Смена тӑршшӗпе нормӑпа 1200 ҫынна йышӑнмалла-тӑк, кунта икӗ хут ытларах. Алла Самойлова хула варринче больница кирлех тет. Тӗп поликлиникӑпа ача ҫуратмалли иккӗмӗш больница ҫывӑхӗнче тума сӗнет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ыйтӑва пӗлтӗр ҫӗкленине аса илтерчӗ. Кунта 10-12 хутлӑ икӗ ҫурт тата вӗсен шучӗпе бюджетран укҫа уйӑрмасӑр поликлиника тума палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ыйтӑва лайӑх тӗпчеме, халӑхпа канашлама хушрӗ. Хула варринче ҫӳллӗ ҫуртсем ҫук. Ҫӗннисене хӑпартсан ыттисене хупласа хумӗҫ-и? Тата больница валли вырӑн ҫителӗклӗ пулӗ-и? Спорт шкулӗсемпе физкультура комплексӗсем тума тата юсама юлашки ҫулсенче 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ республика бюджетӗнчен. Спорт министрӗ историре кун пекки халиччен пӗрре те пулманнине палӑртрӗ. Пурӗ 50 объект тума тата юсама пултарнӑ. Ҫавна май республикӑра куллен спортпа кӑсӑкланакансен йышӗ 6 ҫулта 10% ӳснӗ. Михаил Игнатьев пурлӑхпа туллин усӑ курмаллине, халӑха спорта явӑҫтармалли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел шырамаллине палӑртрӗ. Калӑпӑр, сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене бюджет шучӗпе спорт керменӗсене ҫӳреме ирӗк парас ыйтӑва тишкерме хушрӗ. Чӑлха трикотаж фабрикинче тӑрӑшакансене ӗҫрен хӑтарма тытӑннӑ. Пӗр пин ытла ҫынна мӗн кӗтет? Вӗсен шӑпине кам татса парӗ? Журналистсен ыйтӑвӗсене паян экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков хуравларӗ. Чӑлха трикотаж фабрикинче тӑрӑшакансемшӗн ку хыпар ҫӗнӗлӗх мар. Ӗҫрен хӑтарас пирки вӗсене ҫуллах пӗлтернӗ. Лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатас тӗллевпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центр вакансисен ярмӑрккине те йӗркеленӗ. Ҫынсем вара ӗҫ шырама васкамаҫҫӗ. Вӗсем кунтах юласса шанаҫҫӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков фабрика пысӑк парӑма кӗнине, ҫавна май унта тӑрӑшакансене темӗнле пулсан та ӗҫрен хӑтармаллине каларӗ. Ӗҫ пӳлӗмӗсене арендӑна нумаях пулмасть урӑх организацие панӑ. Унӑн ертӳҫи кӑмӑл пулсан ҫынсене каялла хӑй патне ӗҫе илме пултарать. Анчах ку иккӗленӳллӗ. Ҫапла майпа пӗр пин ҫын шӑпине ҫӗнӗ организаци хуҫи ҫеҫ татса пама пултарать. Хӑйӗн йышӑнӑвӗпе пӗрлешӳ халӑха ҫывӑх вӑхӑтра паллаштарӗ. Сентябрӗн юлашки вырсарни кунӗнче Раҫҫейре сывӑ чӗре кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра ӑна хӑйне евӗр акципе палӑртма шутларӗҫ. Районсемпе хуласенче пурӑнакансем тухтӑрсемпе пӗрле уҫӑлса ҫӳрерӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри кардиологсен обществи пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗршывра 22 миллион ҫын чӗре тата юн тымарӗн чирӗсемпе аптӑрать. Чӗлӗм туртакансем, эрех ӗҫекенсем тата яланах ларса ӗҫлекенсем хушшинче уйрӑмах йышлӑ вӗсем. Тухтӑрсем кунне 30 минут утни сывлӑха, чӗрене ҫирӗплетме пулӑшать теҫҫӗ. Чирлес хӑрушлӑх ҫиччӗ хут чакать иккен. Кӑҫал сывӑ чӗре кунне халалласа республикӑра пӗрремӗш хут «Тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳре» акци иртрӗ. Унта ҫулланнӑ ҫынсем те, ҫамрӑксем те хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Ултҫӗр ҫын ытла кӳлемӗш хӗррипе утрӗ. Ҫанталӑкпа киленнӗ май вӗсем тухтӑрсенчен сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Галина Алексеева, Татьяна Филатова, Николай Яковлев. Паян республикӑра ҫамрӑксем сывӑ пурнӑҫшӑн акци пуҫланчӗ. Вӑл ноябрӗн вӑтӑрмӗшӗччен пырӗ. Ҫамрӑк чухне чылайӑшӗ сывлӑха упрасси пирки шутламасть те. Ҫул ҫитичченех эрехне те, пирусне те тутанса пӑхать. Ҫакӑн пек акци ҫамрӑксене пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс суйласа илме вӗрентет. Ҫынсем умӗнче хӑвна йӗркеллӗ тытмаллине, ҫут ҫанталӑка упрамаллине вӗрентет. Икӗ уйӑх пӗлӳ ҫурчӗсенче, культура учрежденийӗсенче ятарлӑ лекцисем иртӗҫ, ӑмӑртусемпе спорт мероприятийӗсем пулӗҫ. Ҫул ҫинче пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратакансем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта драгрейсинг ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ тупӑшӑва тӗрлӗ регионтан килнӗ 40 ытла автомобиль хутшӑнчӗ. Тӳрем ҫул ҫинче автомобильсемпе ӑмӑртасси 100 ҫул каялла Америкӑра пуҫланса кайнӑ. Раҫҫее тупӑшу 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ҫеҫ килнӗ. Унтанпа спортӑн ҫак енне килӗштерекенсен йышӗ ӳссех пырать. Шупашкарти драгрейсинга ытти регионсенчен килекенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Тӳрем ҫул 402 метр тӑршшӗ. Тупӑшакансен чи кӗске вӑхӑтра финиша ҫитмелле. Ӑмӑртакансене машина хӑватне кура ушкӑнлаҫҫӗ. Пурӗ тӑватӑ класс. Кирек мӗнле автомобиль те хутшӑнма пултарать. Кубока ҫӗнсе илме темиҫе хутчен мала тухмалла. Машинӑсене ӑмӑртӑва хатӗрлеме йӳнӗ мар. Сӑмахран, ҫак техникӑна икӗ ҫул юсанӑ. Заводран тухнӑ хыҫҫӑн вӑл тӗпрен улшӑннӑ. Хӑш-пӗр пайне лавккара ҫукран килте тунӑ. Кустӑрмана Америкӑран илсе килнӗ. Мотор 500 лаша вӑйӗнчен те ирттерет. Тӳрем ҫул ҫинче ӑмӑртни темиҫе тапхӑрпа иртет. Ку тупӑшӑн пӗрремӗш кунӗ ҫеҫ пулчӗ. Хутшӑнакансем хӗл лариччен машинӑсене хатӗрлесе трасса ҫине тепӗр хут тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».